الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала зудчунна хьиджаб тӀедугӀу аьлла омар дина, цул тӀаьхьа ламаз де аьлла омар дина. И хьиджаб Ӏибадат хилар гойтуш, Ӏадат доцуш. Цундела Дала боху: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة». Шу жехӀил замангахьа зударий кечлуш ма-хиллара кеч ма лолаш, хийра божарши бӀаьрг тӀе хуттуш, тӀедоьгӀна долу духар тӀелетта долуш я чекх са гуш долуш. Иштта шайн ламаз делашне. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьиджаб тӀедугӀу аьлла омар дина, ламаз де аьлла омар дина ма-хиллара. Иза Ӏибадат хилар гойту кхузахьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма Дала лайгара Ӏибадат къобал дархьама шиъ бехкам бу кхочуш хила безаш. Дуьххьарлериг иза, цо и деш долу Ӏибадат АллахӀ дуьхьа хилар, шолгӀа дерг иза Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аьллара хилар. Цундела ахь ойла елахьана, сан йиша, ахь и тӀедоьгӀна долу хьиджаб баккъалла АллахӀ дуьхьа дуй техьа иза я дац аьлла. ШолгӀа, ахь и тӀедоьгӀна долу хьиджаб Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара ду техьа я дац аьлла. والحمد لله رب العالمين.